Ya Allah, sampai kapan Aye sendirian begini? Melihat capek ya Allah. Seandainya Mas Rudi masih ada, gak bakal gue kayak gini. Yang paling cakep di antara Bu Rete. Nggak tahu ini utangnya. Astagfirullahaladzim. Utang apaan itu? Ya denger-denger begitu utangnya.